Dilhajoù labour, dilhajoù labour an tud ar pezh a zo anvet les journaliers hag a zo tud a labour deiz an deiz evit ar juloded er vro. Neuze tud n'int ket pinvidik, ar c'hontrol memes. Neuze aze evit ar plac'h eo ar memes doare d'en em viskañ met tennet eo bet tout ar pezh a oa aze evit ober brav. N'eus nemet traoù hag a zo implijet. Neuze al lost a zo un tammig berroc'h evit bezañ en e aez evit labourat hag ivez peogwir ret eo gouzout er penn-kentañ al lost a oa hir met dre forzh ruzal war al leur e teu tout an traoñ da vezañ uzet hag e vez lagret an ourle un tammig berroc'h, un tammig berroc'h evit implij atav ar memes lostenn betek ma vije re berr ha graet un dra all ganti. An ivizenn a zo ivez simpl a-walc'h, ne vez ket lakaet mañchoù brav war gorre pe dindan. Ar mouchouer a zo Un tammig brasoc'h e kotoñs gant ur bern livioù naturel a-walc'h. Bez eus gwer, glas, ruz, n'eus ket livioù re flashy. E kotoñs evit bezañ walc'het aes a-walc'h hag a vez lakaet en un doare n'eo ket forzh penaos pe tost. Lakaet e vez da a-drek e chom en e blas gant un neud a-drek, ne vez ket lakaet spilhennoù evel ar mouchoueroù brav evit bezañ douget peogwir ret eo gellout en em lakaat evit nompas bezañ piket gant ar spilhennoù. Ne vez ket lakaet spilhennoù. Ne graet e vez pe un neud ha bet goude ez eus an tavañcher hag a teu ouzhpenn da lakaat da zerc'hel en e plas pe a-wechoù e vez lakaet an tammoù e-barzh al lost evit lakaat anezhi en e blas. Hag an tavañcher a zo ur pateled un tammig brasoc'h evit ar mareoù labour peogwir aze eo ret gwareziñ an dilhad hag bez' eus war lod anezho chakodoù evit gellout ben mont gant un tammig traoù ganto. Ne vez ket kavet ar chakodoù-se war an tavañcheroù brav hag a zo evit ar sul pe evit al lidoù. Ne vez gwelet en ar vro Schelgen ar chakodoù nemet evit an dilhajoù labour. N'eo ket aes kavout dilhajoù labour atav peogwir an dilhajoù-se a zo bet da vont betek ar fin hag ur bern anezho a zo bet bannet pe echuet en doare all. Met chom a ra un tammig memestra anezho. Ar pezh a cheñch amañ eo ar c'hoef, hag a zo ur c'hoef du. Lakaet hon eus anezhi war-wel peogwir an holl a anavez ar c'hoef gwenn. Met ar c'hoef du n'eo ket anavezet kenañ hag a zo ur c'hoef hag a oa implijet pa oa glav. Peogwir tout ar c'hoefoù gwenn o deus ul labour hag a zo ferret gant ur plac'h hag a zo e vicher ha koust a ra un tammig moneiz lakaat ar c'hoefoù da vezañ ferret ha neuze pa oa glav ne veze ket lakaet ur c'hoef hag a oa ampezet. Lakaet e veze ar c'hoefoù-se hag a c'helle mont dindan ar glav hep bezañ lakaet da vezañ fall. Ar Dindan ez eus un dra bennak Non, ar blev, non, ar blev, n'eus netra dindan. Bez eus evit lakaat ar blev da chom en o blas, ar pezh anvet ur rujerez hag a zo un tamm lien hag a ra tro ar blev teir pe peder gwech evit lakaat pep tra da chom en e blas ha goude aze eo ar c'hoef hag a za war gorre. Ar c'hoef-se a zo bet douget Pell a-walc'h peogwir ez eus c'hoazh hiziv tud kozh hag o deus en o eñvor ar c'hoef-se hag a zo en stribilh war ar skalieroù da lakaat anezhi da sec'hiñ. Betek ar bloavezhioù 40 e oa c'hoazh merc'hed kozh dreist-holl o tougen ar c'hoef-se evit nompas lakaat koefoù gwenn e-pad ar mareoù e-lec'h ma oa glav. Evit ar paotr, ar memes doare eo d'en em viskañ pa vefe un deiz lid pe un deiz labour, met evit al labour e vez un tammig evel bremañ pa vez graet labour er gêr, kemeret dilhajoù kozh ha pe roget pe traoù evel-se evit mont d'al labour. Dindan ne vez ket gwelet kalz ez eus ur roched hag a zo pe e lin pe e metis hag a zo rochedoù. Hag n'int ket re evit bezañ en e aes e-barzh n'eo ket aes, aes a-walc'h peogwir al lin a zo tev-kenañ hag met an dra a oa ar pezh a oa graet er vro hag ar re an tud-se hag a oa o labourat deiz an deiz n'o doa ket arc'hant a-walc'h evit kaout roche, rochedoù brav ha dilhad brav neuze eo lin pe metis. Petra eo metis? Metis a zo lin hag d'un tu ha gloan pe kotoñs en tu all. Hag zo un tammig souploc'h eget lin brut quoi. Mais n'eo ket c'hoazh. André a vez pelec'h vez kavet metis ridochoù kozh petra evel-se Donc, aze eo lin fin da'm soñj, n'eus ket metis amañ. Me hag a zo... Selioù gwechall. Ouais, setu, ya, les métis. Les serioù. Ouais, les serioù kozh a zo n'eo ket gwenn met n'eo ket gell kennebeut etre an daou. Hag a zo mat da gemeret ar c'hwezenn. Peogwir oa labourerien war ar maez. Ya. Hag en ket amzer da valiñ anezhañ. Non. War goe ez eus ar pezh a vez anvet ur roched a bez eus ar jiletenn hag dindan e vez lakaet ur roched pe amañ gant danvez ha mañchoù. Kavet e vez ivez traoù hag a zo trikoté gant gloan, gant feurmioù hag a zo diouzh ar c'hiz bremañ, torsad et compagnie. Bez e oa dija an dra-se a oa dindan. An dra-se a servij da ziwall ha gwareziñ tout al lodenn hag a zo dirak peogwir ar jiletenn a zo digor war an a-raok hag neuze gant an avel eo yen a-walc'h tout an dirak ha neuze e vez lakaet an dra-se evit bezañ un tammig tommoc'h evit labourat. War gorre neuze ez eus ar jiletenn hag en deus dalc'het an doare da vezañ gwisket dindan Loeiz Pevarzek. Setu e galleg e vez graet diouzh an dra-se coupe à la française pe à la mode de la cour de France. E brezhoneg e vez graet an dra un habit evit ar re vrav. Neuze kavet vez ae ar godelloù hag a zo e stumm ur poent. Hag a-drek ez eus ar pezh a zo anvet les Basques hag a zo daou damm n'int ket staget. Un tammig evel ar pezh a veze gwelet e, e Bro-C'hall dindan Louis XIV gant traoù hag a erre betek traoñ Ouais, alors n'eo ket Cut-Pi, Cut-Pi a zo un tammig nevesoc'h, met an doare d'en em viskañ dindan Louis XIV a zo un tammig ar memes stumm, met kalz hiroc'h. Hag er Vro-Chelgenn eo bet dalc'het an doare-se d'ober ar pezhioù evit ar gwazed. Bez' e oa ivez an doare-se d'ober e Pondi, e Plougastell, e kreiz an naontekvet kantved, met goude eo bet cheñchet an doare d'em viskañ. Amañ eo bet dalc'het an doare-se betek ar fin. Ar giletenn 'oa atav digoret? Ya, aze ar pezh a vez gwelet, ar bountounioù a zo war ar c'hostezioù, n'int aze nemet evit ober brav. Ha an tra ha gwelet e vez bravoc'h ivez, puis amañ ez eus an holl evit ar gwaz brav amañ, hag a zo tammoù builh hag a zo toullet e-kreiz hag gant ur fil seiz e vez graet en un doare ispisial troet tro-dro d'an tamm koad hag d'an toull evit ober ur steredenn war pep war pep hini. Kemer a ra un hanter-eurvezh ober unan. Pa ouezer ober. Bez eus un 30 bennak, an re a oa un dra graet gant ar paotred dreist-holl, e-pad ar goañv, pa oa labour ebet ken e-barzh ar parkeier, e veze graet an re gant gant ar baotred hag a veze gwerzhet goude d'ar paotr hag a rae le tailleur e brezhoneg, ar c'hemener. Hag ar c'hemener a adprene tout ar boutounioù-se evit lakaat war ar jiletenn. Neuze aze e vez gwelet un doare d'en em viskañ evit an deizioù lid. Neuze e-pad an deizioù lid ne vez ket lakaet ar pezh hag a lak ar roched da vezañ da an ivizenn da vezañ kuzhet. Neuze aze e vez gwelet anezhañ hag an re a zo gant plastron, un tammig evel ar pezh hiriv e vez anvet chemise de grand-père eus an dra-se. Ne n'eus ket ar bontonioù n'int ket staget war ar roched, traoù a zo ouzhpennet. A-wechoù eus tu met n'eus ket tu tennañ anezho. Bontonioù hag a vez lakaet war an daou plastron hag a vez digoret a-drek evit un tammig ar memes style bouton de manchette. Met bouton de manchette a-wechoù eus traoù brav eus an dion tu hag a eo n'eus nemet unan hag a lak ar roched da vezañ serret. Mod all eo ar memes doare d'en em viskañ met gant traoù prop hag gant tout ar bountounioù. Ar pezh hag a zo a-bouez a zo ar pezh anvet an turban pe ar gouriz hag a vez lakaet tro-dro d'ar c'horf. Ar pezh-se a ra pevar metrad hirder war ur metrad hanter-kant a zo ur pezh kotoñs bras a-walc'h hag a vez pleget hag troet vez e-barzh. André a zo un tammig ar pezh a zo bremañ ceinture de force evit ar re a ra hag o deus hag an al lodenn-se a lak ar c'hein da vezañ tomm en traoñ hag a zo plijus a-walc'h dougen hag neuze pa veze an dejoù lid e vez lakaet anezhañ brav gant daou vandenn gwenn dirak etre ar chakodoù. An doare da vezañ douget evit al labour a zo un tammig disheñvel. Lakaet e vez anezhañ da treiñ war hag evit ober tri pe pevar bandenn evel-se. An are a zo just evit gellet bezañ ivez un tammig souploc'h peogwir an doare d'en em lakaat evel-se a lak tout ar c'horf da vezañ stanket ha n'eus ket tu bezañ va mont war an traoñ, n'eus ket tu ober e lasoù, n'eus ket tu ur wech m'eo lakaet ar gouriz e vez e chom stanket un tammig ar paotr. Hag André zo graet a-ratozh, ret eo gouzout ar roched a zo ampezet ivez war ar c'holl, plastron hag e traoñ ar pezh on vet la partie poignée a zo ampezet. Hag an dra-re a lak ar paotr da, da, da vezañ bras hag sounn, setu. Hag an dra a oa plijet kenañ gant ar juloded bezañ lakaet war-wel d'un doare sounn. Hag goude evit echuiñ ez eus ar roched ha n'ez a ket da serriñ kennebeut en a-raok. Ar pal a zo diskouez ar roched brav, ar bountounioù brodet hag ar gouriz hag a zo tro-dro. Evit ar brageier, ar brageier a zo memes mod eus ar pezh a vez douget gant ar marine, brageier à pont, evel ar brageier kozh. N'eus ket c'hoazh tout ar pezh zo fermeture éclair war gorre, n'eus nemet bountounioù evit serriñ anezhañ. An tok a zo tok extra castor evit ma lavaret. Alors pe n'eo ket ral eo e vije castor gwir, top eo kentoc'h. A vez implijet evit en ober gant un tamm voulouz tro-dro hag a zo lakaet da vezañ asambles a-drek gant ar pezh a zo ivez ur bravigoù evit ar paotred, la boucle, hag aze ez eus ur feurm simpl a-walc'h, kavet e vez kalz anezhi e Bro-Chelgen, met bez' eus ivez lod hag a zo brasoc'h ha kinklet ouzhpenn pa 'z eus arc'hant er familh, kinklet en un doare gant bleunioù pe traoù evel-se, met ivez gant kinkladurioù hag a zo kavet hon oa ur familh hag a oa gwerzher kezeg hag en doa lakaet pennoù kezeg war boukl o tok. Evit pep paotr eus ar familh e oa pevar, pevar kezeg a-drek war, war an tok. Evit ar plac'h, ae pep tra zo deuet da vezañ brav. Ar games n'eo ket kuzhet ken, lakaet e vez ar mouchouer da vezañ war ar bord evit lakaat tout ar games da vezañ gwelet. Ae e cheñch un tammig an doare d'en em wiskañ. Al lostenn a zo un tammig berroc'h hag gant danvezioù un tammig bravoc'h eget dradlenn. Ae e vez ar c'hiz tout ar pezh a zo satin, satin gloan pe kotoñs. Evit an tavañjer ez eus danvezioù nevez hag a erru war ar marc'had hag a eo penn-kentañ an ugentvet kantved a zo kiz le damassé hag a zo er penn-kentañ un danvez evit ober kadorioù brav pe traoù evel-se met tud an noblañs a plije dezho an dra-se evit ober tout o robennoù bal, traoù evel-se. Ha neuze, ben, er stalioù, e stalioù danvez e oa an dra-se hag ar beizanted o deus kemeret an dra-se evit ober tavañcheroù brav. Ar mouchouer a teu amañ da vezañ brodet, brodet gant fil seiz. Hag ar makrame a zo tro-dro a zo ivez graet gant ar memes neud eget ar broderezh. Aes e vez ouzhpennet an neud war bord an danvez evit ober al labour makrame en traoñ. D'ar poent-se, ar broderezh zo bihan a-walc'h, memes ma'z eo dija bras, met chom a ra un traoñ, ya, gant ur vleunienn vras hag traoù un tammig tro-dro. Andrei a goude ez eo teu da vezañ kalz brasoc'h gwelet vo war ar reoù all. Met er penn-kentañ ar c'hantved e vez graet tout an dra-se gant fil seiz hag a zo fin-kenañ. Ar c'hoef a zo kalz bihanoc'h ivez hag un danvez nevez a vez implijet evit ober anezhi hag a zo ar roued. Un tammig evit roued evit pesketa, an dra-se zo ar memes tra met kalz bravoc'h ha kalz finoc'h hag a zo graet gant.